Okay, get up. Madam, stand up. Let the woman stand up first. Let me hear from her if she can talk. I'm feeling fine now. I'm okay now. Thank you, Jesus, for everything. Thank you for everything. Thank you, Jesus. I'm fine now. I can walk now. I can walk now. Thank you, Jesus, for healing me. It's not been easy for me. Thank you, Jesus. Somebody shout hallelujah wherever you are. All right, sit down. The other man. Thank you, Jesus. I'm free. I can move now. From Benue State. Benue. What about the woman? Enugu State. Okay, from Enugu. All right, stand up. Benue State. Stand up. Two of them, stand up. Two of you, madam. You also stand with the other man. Fast. Show them. Oh yeah. Give them a sound. Just now, let them dance there. Yeah, get there, get there. Put your hands together for Jesus. The people that who touch them, come, run, come, fast, two of you. Two of you. More than come. This your hands. If you have any important documents, go and touch them first before anybody touch you. If you don't have any important documents, you can take it to rub your face. Huh? Then anywhere your body, talk it. That's all. God is going to do something. You people will go and give the sick people 50, 50,000, eh? Then you go take 100, 100,000. One. Bless you. Oh yeah, go and give them fast. With the word of God. Fast. Run, oh. I'm Emmanuel Nakpowori. I'm from Delta, but based in Edo State, Benin City. During the course of the service, man of God threw a handkerchief. When he was coming towards me, I was praying. I was praying within me that, oh, the man of God should come to closer to my direction. Luckily for me, he came closer to my direction and threw the handkerchief. I jumped and I fought for the handkerchief. That's how I got the handkerchief. I'm a businessman. The man of God gave me the perfume to spray in my hands. When he gave me the perfume, that we should go and touch the sick in the name of Jesus and tell them to rise up and walk. When he used the anointed perfume on me, I felt something like my hand was like goosebumps, all those was vibrating. I felt it. I went to touch the sick. I prayed for them and I asked for mercy and I laid my hands on the sick and immediately the man rose up and walked. I believe because it came from the man of God and it was kind of power transfer. So I was confident that he will rise up and walk. To viewers watching, I want to say there's power here, raw power. This one's no, they demonstrate power here. People should come and see for yourself. I'm grateful. I didn't expect it. I'm grateful. I'm overwhelmed. I'm happy. Thank you, Papa Shey. Thank you, sir. My name is Ruth Austin. I'm from Ishan, Uromi, but based in Owerri. What happened that the man of God threw the handkerchief, and I have the faith that I'm going to catch it, and I catch it. After catching, the man of God said I should come outside, and I come outside, and I say, "Open your hand, open your eyes." Inside my heart, I was caught. My heart is beating fast, fast. But as the man of God placed the perfume on my hand, my heart that is beating came down. So I now believe that if I touch the person, that is going to get his own healing. So I now, and yes, I went to go and touch the person, and the person received the healing, rise up and walk. I was surprised. I was surprised that the man said that it's grace. It's grace. No, I work. I do sales. I have to tell the viewers watching me that they should have faith. Yeah, there is no why you believe. Okay. I say thank you, sir. May God bless you and your family. Your ministry grow higher, higher. In Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amadi Naza. I'm from Enugu State. I base in Benue State with my parents. How this thing carry happen to me? We dey go house like that. We call okada man stop. We just enter motor by the side, come hit the okada man. But me myself, I go enter under the motor, I faint. Before I wake up, I see myself na for hospital. Doctor come talk say they dey do this leg operation. They dey put some iron for my leg. They do the operation, I just sleep. As I wake up, na 6 hours na im dey take do the operation. I still slept off. I wake up again. I come see say they put me iron for my leg. I come carry the iron like that for 4 months. Na since that time wey they finish the operation, I dey feel pains for my leg. I no fit sleep. The pains is too much on me. I call my mother make e come stay with me. Na for Ondo State. And my mother stay with me for complete 1 year and 1 week before she go back. Na my mother na im dey pack my toilet, na im dey pack my urine, na im dey baff me, and na im dey look after me, and na im dey cook food sef, and na im dey take good care of me. My mother decide to carry me to come for Mercy City. I carry the thing for 4 months. After I carry am for 4 months like that, they remove the iron. I dey remove am, na finish. The leg come dey worry me well well. The leg come dey worry me well well like that. Doctor talk say they dey cut the leg. And my mama dey waka dey find na solution. E dey buy me drug. I dey take drug. I don go many places. I don go massage, go for many type of hospital. See yet, the leg dey pain me well well. I never waka since na more than 1 year and 5 months now. I no fit waka. I no fit dey waka like this. I dey use crutch. I dey use crutch like that dey waka. Na my mama dey cook food. My mama na partner for this Mercy City. E decide to carry me like this to come here because my mama dey see different type of miracle. So that is it. She come carry me come here. Na since when my mama carry me come Mercy City, e dey carry me dey go mountain. Every day we dey go mountain. We go pray to God, wey God heal me. I wan waka again. My mama dey pray, even me myself wey dey here sef dey go mountain dey pray, and na him dey assist me dey go mountain with that crutches. My mother don suffer. Even the time wey I was come myself, my mama dey waka dey borrow for money. My mama don dry na because of me. My mama don think for me. Even my mother business sef, e don close the business sef. Na since that day na God come recruit me na for Sunday service. I come carry my deliverance, I come drop crutches like that dey waka. I come get myself full. I be dey for the place wey sick people be dey. I dey pray that time. I dey cry wey God touch na man of God heart. Na make he see my case. Because why? I don suffer for this leg. I don dey receive pains and pains. I dey cry, dey talk. Na man of God come talk say na person dey disturb me so, and that person dey cry, and na young girl. Na man of God come send other pastors, dey come carry me come, and dey come carry me come like that. Man of God come dey ask me say na wetin happen. Na man of God come throw hanky, one person come pick am, and man of God come pray, come carry the perfume, come spray them na for their hand. They come meet us, they come pray for us. They come pray for us. I dey rub am finish, I come get myself. E be like say something leave me na for my leg, na comot. My leg come dey like newborn baby own. I come dey free, I come dey waka. This waka wey me myself, I no dey waka before. I come dey waka well well now, dey do things. Thank you, Jesus, for everything. Na since that time wey man of God touch me now, I dey waka now. I don dey free now. You can see it now. Look at, I'm shaking my leg now. I'm moving my leg now. I'm walking now. I'm walking now. I can do everything by myself. I can bath. I can go to toilet. I can go and buy food sef. I used to walk around sef. Look at am, if I can jump, I can jump. Na thank you, na God of Papa James. In short, I can't walk like this na before, but now I can walk. I can go to buy food now. I can bath. I can go to toilet. I can do many things now. I'm so happy now. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.